Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak basobok jo Petra baliak deh. Ah, kini Petra kini kedatangan tamu spesial. Ah, baliau ko seorang pemain sinetron, seorang pemain film nan lah viral di TV kan. Ah, jadi namo baliau John Cupak. Baa kok namo baliau John Cupak? Karano baliau tu urang Cupak, sanak. Urang Cupak sabana. Jadi kami ka mauta-uta padiah jo baliau lah. Baa kaba, Mak John? Alhamdulillah, sehat, Mak. Ha. Tu dah boleh dah nyapo lah. Nyapo, nyapo lah. Oh. Nyapo lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam wabarakatuh. Ah, perkenalkan, ambo John Cupak. Asli Cupak. Cupak ko apo, Pak? Dia tak tu nagari mak do mak. Oh, iyo. Iyo. Samo yo, Mak, nak talang. Mak talang nyo Cupak sanak. Jadi, kami tu tetangga, kawan dari ketek, nak, Mak. Siap. Tarimo kasih banyak, Mak Pet. Jadi. Ah, baundang masih ko, kalau itu, ambo baliak lo. Beko lah, beko. Mangka tengah. Wah, undangnyo kamari ka ambiak konten, beko disalek lo pula. Ah, jadi dunsanak lah. Ah, patang itu kan lah baso, alah dulu baso Cupak mah, cuman baso patang ko baso tangah padang Cupak ko. Yo, jo Bangkusuik, ah, kini baso Cupak nan tapi jalan lah, Mak. Cupak namo ko, Mak? Cupak, boleh. Cupak tapi aia. Tapi aia. Mak di ma Cupak ko? Ah, aslinyo tu, aponyo, nyo, awak, tigo daerah, Mak. Di ma lah, Mak, lah, di ma tu? Di kalua lah baso Cupak, Mak, tu. Yo. Ha. Kalau kaciak. Ha. Kaciak dulu di Balai Rawang. Balai Rawang, eh. Balai Rawang, namo dusun lah, dulu. Desa lah. Desa Balai Rawang. Ha. Sampai SMA, Mak. SMA, eh. Balai Rawang lah. Balai Rawang. Ha, itu kini jadi Naik Indang Liandan, Mak, lai. Hah? Eh? Apo, eh? Naik Indang Liandan. Naik Indang Liandan ko apo? Balai Pandan. Oh, Balai Pandan. Iyo. Ah, tu. Jadi Cupak ko banyak baso, sanaknyo agak balalu-lalu baso, ah. Ah, singgah lalu. Ma tu. Ah, kan tu baso Cupak, sanak. Ah, apa? Baliak tu urang lo. Ah, itu. Ah, itu baso Cupak, sanak. Ah, liau ko, tu baso liau nah, sahari-hari. Ah, itu urang lah. Itu. Ah, iyo. Lontong, ah. Ah, itu baso Cupak. Maaf, ko pambahasan ini, ah. Wak batanyo ka Mak, Mak kan urang Cupak, kini acara logat Cupak, wah. Mak kan di Cupaknyo kan di Balai Pandi. Di Balai Rawang. Balai Rawang. Jadi baso Balai Rawang ko nan spesifikasi tu nak tanyo ka Mak. Kalau di Talang kan banyak tu, ah. Kalau Talang tu bagalinding-galinding tu tolik-tolik nah. Ah, kok pasai bana kambolan. Iyo. Ah, ado kalau lah baso Balai Rawang ko nan agak, nan spesifikasi deh. Ah, contoh, eh. Kalau di Cupak ko satau awak, eh. Satau awak, beko kan, awak tak bilo beko banyak urang komplain, eh. Tapi kan ko nan manuruik pandapek awak, ah. Jadi baso Cupak tu baso Indonesia, Mak, baso. Itu pandapek den tu. Itu. Ah, itu lah, logat tu, ah. Ya, contoh lah, umpamo nak iyo kopi. Ah, kopi, ya. Kopi itam ciek. Ah, tu kan, kopi itam. Kopi itam ciek. Kopi itam sakarek. Kopi itam sakarek. Sakarek, ah. Ah, itu je lah, kan. Ah, jawek aja kan je tu lah. Iyo. Ah. Jadi, nyo lenggok-lenggoknyo tu, Mak, ah. Oh, lenggok. Eh, sabananyo kan kalau sacaro apo, Ah. Ya, bahaso model-model awak ngecek gini tu lah. Ya. Tapi banyaknyo kalau urang Cupak tu ngecek samo urang kawan lah, ya, kan. Iyo bantuak urang kawan cakak lah. Kawan cakak. Bantuak urang kawan cakak. Contoh? Malah itu urang tu. Mamus lah kau, caknyo, ah. Ya. Eh, kama deh? Malah itu urang, caknyo. Ah, gitu. Ngeri tu, Mak, ya. Ngeri, jadi makasih udah dong, Mak, Mak. Kalau awak dulu kan cukuik, ya. Sekarang. Oh, jarak awaknyo. Enggak ngare-ngare. Kengko, dah. Jadi, nyo agak batangka se kalau sanak. Tapi pada intinyo, nyo dak bacakak ke dulu, cuman logatnyo tu ado. Samo lo yo Talang lah. Talang lo sanak kau bacaruak nah, tu bacakak sanak, sanak. Ambek caruak nan paliang tinggi sekastanyo tu, tu caruak Talang. Hah? Balago urangnyo sakali. Tu kalau diikut, kau ado equalizer, wah, yo. Yo, bayo, sanak ka hati di pun. Ah, jadi tu Cupak. Ah, jadi di Cupak ko kan banyak ko, Mak. Ado Balai Rawang, ado Balai Pandan, eh, lah. Nah. Tu dulu ka ateh, dulu ka ma dulu, oh, Balai Batu Aceh, ka ma, eh? Balai Batu Aceh sampai ka yang ni, Gadang. Di Gadang. Ah, ya. Jadi bahaso tu beda-beda, lah, Mak? Beda-beda. Maksudnyo, kalau iyo katiko mangecek jo urang Cupak lah, nanti nyo kalua surang samo. Oh, tu. Jadi kalau umpamonyo ngecek jo, apo, baa namo kan? ikuik sama. Jadi, iyo. Mode Sarangeh lah. Sarangeh apo? Bahasa Indonesia bunglon, Pak. Bunglon, oh, itu. Ah, jadi, tanyo, Mak, tanyo ka Kusuik tahu lah, Sarangeh tu. Sarangeh ko. Suik, Sarangeh ko, Suik? Sarangeh ko, oh, rangeh nan di daun kayu, kok ijau daun kayunyo, sato lah ijau. Kok agak mati daun kayu, kok agak coklat, sato lah nyo coklat. Samo yo apo nah. Pado kami bingkanso namo nah. Ya kan? Beda kan? Beda. Jadi padahal tetangga kan? Sarangeh, eh. Ah, Sarangeh kalau di Sarangeh, kalau di Sarangeh tu samo jo bunglon lah, sanak. Kalau di Talang namo bingkanso nah. Jadi kok ijau daunnyo ijau lah. Coklat, coklat lah situ. Nan apo nah, nan acok nah, nyo cimek nah, urang kalau di Cupak ko mah, black chicken mah. Black chicken ko mah? Ayam hitam. Ayam hitam. Ayam hitam dari Bang Malan eh. Ah, iyo. Buek tang kapalan. Ah, betul. Lah makan. Eh, babalian lah urang. Iyo. Iyo. Ah, itu kebanyakan di Cupak itu seperti itu. Jadi huruf N jadi M. M. Huruf M jadi N. Yo, samo Talang lah. Ini batatangga. Cuman, kalau Talang jo Cupak, logatnyo sajo nan babeda. Kalau di Cupak ko nyo agak Malayu-Layu, agak Malayu Layok, kalau kami kareh. Mang. Yo. Itu kami. Kalau di Cupak, ma. Aduh. Jadi itu sajo beda, dak, Pak? Iyo, cakap mambawa tamu kan. Assalamualaikum. Salam. Ado Kusuik, Dek? Ah, itu. Ado Kusuik, Dek. Kalau kau awak di Talang, "Halo, assalamualaikum, salam. Ado Kusuik ado, Dek?" Ini macam itu. Jadi kan ado, kalau di Cupak kan, I tu pasti ado. Ya. Ya, dekat-dekat amak tadi kan, "Ado Kusuik?" Amak kan Kusuk, ngerti, gitu kan. Jadi kalau bahaso sebenarnya sih, wah, ya. Kecek urang, bahaso urang tingga tapi tangah aia, ah. Ya. Ngareh-ngareh dak barantuan lah. Ya. Ah, itu lah. Aduh, bahaso Cupak nah. Omong apo? Enggak, tu aja dulu, Mak. Tengok yang mana? Siapa aja? Yo, ikut kita mana? Babi yo, iyo jatuah bahaso lah. Woi, Dondi, kama? Ayo, model itu tu lah. Wih, kama aja, ah, pening dah nyari ang aja. Ah, itu lah kalau Cupak kan. Nanti agak kareh ya, Mak. Yo, baco urang tingga bawah aia tajun lah, yo, rasonyo. Tapi kan, tapi antaro apo, Mak? Beda, Mak. Ya. Yo, beda, Mak. Beda. Balai Rawang jo Sungai Rotan tu kan ciek desa, Mak. Ya. Itu lain. Lain, Mak, semua. Lain, Mak, lain. Dialek apo, lau-lau tu lain tu. Jadi, kini spesifikasi ini baso, namo ko baso Balai Rawang. Ah, jadi Balai Rawang. Jadi, dunsanak, itulah baso Balai Rawang, ya, dari jo Cupak. Ah, jadi, itu segitu je lah, Mak. Itulah, awak kadang-kadang ka dituruik nah, kandak mah, awak lah lupo lo je baso. Iyo, lah lamo lo di siko lah, sanak. Iyo. Jadi, baso nan asli tu dak takana bana nyo dari dulu. Walah acak tarantuk. Ah, sapalo acak tarantuk. Ah, jadi itu sajo lah, Abah John. Jadi, Mak. Ah, jadi jan lupo like dan subscribe channel Opetra, sanak, bia bakambang tu taruih. Beko lah sudah, konten ko lagi. Ah, lah, sanak. Sagitu lalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.